السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Адам хеш дуй? Хорошо. Баракаллаху фик. Сийча хила. Сийча хила хаам бу-кх аша. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. YouTube чохь хеш вуй со? Иншаллах. Тамам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Тройной развод цхьаъ санна лорий бо, масал 16 хьо багахула аьлча. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Иза дуккха болу Ӏелимаш наха ца йожо иза кхоъ. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И цхьа развод санна лору иза. Цхьа развод санна лору. 16 хьо аьлла, цо цхьана дашца аьлла хиллехь. 16 хьо аьлла, цхьана дашца аьлла хиллехь. Вуьшта, цо йита уьч юхаерзича, йо йита уьч юхаерзича, тӀаккха уже даже цхьана дийнахь хилахь а разводаш хир ю уьш. Амма цхьана дашца ас хьо 17 аьлча, иза цхьа йитина лоруш. Валлаху аӀлам. Таравих. Микрофон дӀайийна хууш ма ду хьуна. Микрофон дӀайийна, цхьа хаттар жоп делла хьуна ас уже. Баракаллаху фик. Так. Маршо, Ириса, маршо, Джулейбиб. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Тахана тӀейогӀу буьйса, 25-гӀа буьйса ю шуна вайн. Тахана тӀейогӀу буьйса, 25-гӀа буьйса ю шуна. Нечётный буьйсанашха буьйса а ю. ТӀаккха тахана хӀинца ца кхийдинехь, аьтто ца хиллехь, лара ца динехь а, тахана а, вай еза буьйсанашха буьйса ю шуна, 25-гӀа буьйса. Нечётный буьйса ю, тӀаккха вай йиснарг кхоъ. Тахана 25-гӀа йиги, 27-гӀа йиги, 29-гӀа кхоъ нечётный буьйса ю вай йисна. ТӀаккха, къахьоьгучо къахьега, доӀа дечо доӀа дан, ламаз дечо ламаз дан, Къуръан доьшучо Къуръан деша, и эрна ца йолича, къамелаш деш, ваххуьйш, кафеш чу боьлхуш, эрна ца йолича, къахьега хьовса деза, хӀунда аьлча цхьаверг, тӀаьхьа самаволуш хуьлу, цхьаверг хьалхе сама а волий, тӀаьхьа паргӀат волуш хуьлу. Цхьаверг хьалхе самаваьлларг, масалан, бутт боллучу хенахь гӀалгӀале дӀавола а лой, я бутт дӀаболучу хенахь, цхьа паргӀат волий, и буьйсанаш а цхьаьна тӀехула йолий цо. Цундела цу тӀехь само ян еза ма хуьлу. ТӀаккха тахана, тӀейогӀу буьйса, нечётный буьйса ю шуна. Цу тӀехь само е. ТӀаккха Лайлатул Къадр хила йиш йолуш буьйсанашха буьйса ю иза. Валлаху аӀлам. ХӀун боху те, сборник Сахих Бухари дийгаш? Абу 40 секунд боцчу голосовой нера нас. Я эфир йоьдучохь, ла ца догӀу соьга, ахи. Эфир йоьдучохь ла ца догӀу соьга, эфир яьллачо дӀа ла ца догӀу. ДӀахеча ма вац со, ваций? ЗӀе жима дика яц. Телеграм чохь дика хир шу. Всё. ДӀакхосса мега бах. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, Сафа, шо. Буьйсанна мусар дӀакхосса мега, хьо цхьа Ӏаьржачу боданехь хьо валахь, бисмилла дехкина кхосса еза кхуза сахь. Масалан, шайтӀанах хӀу ца хьакхадалийта, я, масалан, джиннах цхьа зе ца хилийта. ДӀакхуссуш валахьа буьйсанна, буьйсанна дӀакхуссуш хилча, цхьа боданехь дӀакхуссуш хилча, бисмилла дехкина дӀакхосса еза, валлахӀу аӀлам. Марха къобалдар, марха къобалдан аравалар бидӀат дуй боху. Дац хьуна, бидӀат дац хьуна, марха къобалдан йиш йолуш ду. Делан Элчан заманехь, Делан Элчан сахьабаша вовшах марха къобалдеш хилла, иза праздновать деш хилла, тӀаккха ара а ваьлла. Иза ша хӀун ду иза, марха къобалдар, цуьнан маьӀна хӀун ду? Иза даздеш, цуьнан нахе къобалдар доьхуш. ДуьӀа ду-кх цигахь деш, Дала къобалдойла аьлла. Дала къобалдойла аьлла. ТӀаккха иза цу бусулбачу нахе иза алархьама ара болуш, Ӏадат ду-кх иза. ТӀаккха дин царна доьзна ду иза, цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь, дин дуьхьал догӀуш иза ца хилчхьана. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цхьаммо боху, ва устаз боху. В другом не сделал порицание на языке или делом и не ушёл с того места, это он мушрик боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Порицание мел кӀезга а дагца еш ю цо, даже цо маттаца цунна, я цунна ийман ца тоьънехь, я ницкъ ца хиллехь, я аьтту ца хиллехь, маттаца цо мел кӀезга а еш ю. Цо, масалан, цхьаммо кхайкхинехь, устазе кхайкхинехь боху ас. Иза сацо хьажа а веза, цуьнга ала а деза, билгалдан а деза, мегаш дац аьлла, дӀахаийта а деза. ХӀунда аьлча иза цхьа жима хӀума а ма дац иза. Ойла йича жима хӀума а ма дац иза. Цундела иза билгалдан деза нахана. ВаллахӀу аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀун жоп дара те Ӏайда? Сан жопан хаттарна жоп ца делли-кх. Гам ца гира хьуна. Зудчо доьзалхочух йолуш 15 марха кхаьбна боху, ткъа дисина марханаш цхьацца бахьана долуш кхаба йиш йоцуш дисина цунна боху. ТӀаккха и дисина долу марханаш юха шен аьтту ма хилла тӀекхабар долуш, тӀекхобар долуш хилча, царах каффарат дала дезий боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цо тӀекхобар долуш делахь, каффарат дала ца деза. Цо тӀекхобар долуш делахь, каффарат дала ца деза, масалан, цхьа бахьана долуш, лазар долуш, берах йолуш, масалан, цо и марха дитинехь, цо шен тӀекхаьбчахьана яьлла иза. ТӀаккха тӀекхабалуш дацахь, каффарат до цо, валлахӀу аӀлам. Тройной развод цӀахь санна лорий боху, цхьаъ санна лорий, масала, кхузза я бӀаьзза йитина багахула аьлча, юха яьлла йиш хуьлий и хӀума доьшуш. Я хӀинца лакхахь делларг ма ву, суна тӀе вац, кхин верг ву. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀинца жоп делира вай. Цо бӀаьзза аьллехь, кхузза аьллехь, и цхьазза бен юзуш яц, цо за один раз аьлла делахь. ВаллахӀу аӀлам. Къунут доьшуш долу хьал дийца боху суна. И муьлхачу положение хила везаш ву. ХӀун боху ду те дац? Куьйгаш хьалдахийтар, охьадахийтар, хьал-охьа, таӀа рукуӀе, то есть шайриг хьал ма дар. Ма къунут ша Делан Ӏалайхиссалату вассалам, фарз ламазашкахь цхьа вон тӀебеача, я цхьа бала тӀебеача, бусалбачу нахе бала тӀебеача, дешал ду къунут. Иза Делан Элчанан деана суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха витр ламаз тӀехь а деш хилла цо иза. ХӀинца вай дуьйцуш дерг витр ламаз тӀехь дерг ду, витр ламаз тӀехь къунут деш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къунута ша рукуӀе вахана, рукуӀе тӀаьхьара рукуӀе вахана, юха хьалавеанчул тӀаьхьа куьйгаш хьалаайдо-кх, куьйгаш хьалаайдой, и доӀа дан волало хьо. ТӀаккха АллахӀ хаставо ахь, Элчанна салават дуьллу ахь. ТӀаккха, е, масалан, «اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت» аьлла, цу тӀера дӀаволало и шуьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара. ТӀаккха и хьадисехь деана ду иза. ТӀаккха цигахь хьайн лууш долу доӀа дан йиш йолуш ву. Ша и суннат ламаз ду, хьайн лууш долу доӀа дан йиш йолуш ву цигахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа, доӀа дина ваьллачул тӀаьхьа, сужуде вахьа воьду-кх хьо. Ай, рукуӀе вахале, я рукуӀе ваханчул тӀаьхьа аьлла, Ӏелимашна юкъахь къовсам бу иза маца дича гӀоле ду аьлла. Амма рукуӀе, дукхах долу хьадисашкахь рукуӀера хьаланисвеллачул тӀаьхьа аьлла, куьйгаш хьалаайдина доӀа дийр ду цо аьлла, къунут хьокъехь. Валлаху аӀлам. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Дела, хаттар дала йиш йий? ХӀаъ. Сабар, цхьа минот. Ло ахь хаттар, ахи. Марха тӀера саг вуй по состоянию здоровья. ХӀаъ. Кафар шукъ иза, цу тӀаккха сахь дала дезаш хуьлий, цу хаттар дала. Ну, сахьанаш массарна тӀехь ду, муха дийча. Сахьанаш массарна, марха кхобучун, ца кхобучун массарна тӀехь ду сахьанаш. Непосредственно марха кхабар царний, марха массарна тӀехь ма дуй иза. ТӀаккха я нах бузбина, я тӀекхаьбна тӀера даккха дезаш а ма вуй иза. Цундела цараха, муха дийча, сахьан юкъа воцуш ву иза. Марха кхаьбча, марха ца кхаьбча, ца луш дац сахь. Валлаху аӀлам. ТӀаккха Аллах реза хуьлда, кхин цхьа хаттар бу дарас. Чу са кхоьллинчул тӀаьхьа кийрахь волу доьзалхо вуй. Чу са кхоьллина доккхийчул тӀаьхьа и вер, и дӀадаккхар, и хьукам муха ду цуьнан, и цуьнан гӀо динчарна, церан хӀун хьолехь бу и нах, мах тоьхнарш, ахча делларш, оцу яйтинарш хуьлий как бы. Муха лоруш ду ша иштта бер? Баркаллаху фик. Ша бер дӀадаккхар мегаш дац, бер дӀадаккхар иза даккхийчарах ду, вайн ма хаара. Бер дӀадаккхар даккхийчарах ду. ТӀаккха иза адам дийр ду-кх иза. Адам дийр ду иза, адам дийр ду. ТӀаккха цу юкъахь цхьа а башхалла яц, са кхоьллинчул тӀаьхьа, беран чу са кхоьллинчул тӀаьхьа, и цунний адам дийначу санна лору иза. Беран са кхоьллинчул тӀаьхьа адам дийначу санна лору, бутт кхаьччул тӀаьхьа адам дийначу санна лоруш ду иза. Цундела цу хӀуманаха бусулба сага ларвала веза. Дуьнен чохь бер дер санна баккха, ХӀаъ, дуьнен чохь саг санна. ХӀаъ, бер дер санна. Бер дер санна къа лоруш ду. Бер чу са кхоьллинчул тӀаьхьа цо и бер доьхьа. Аллах реза массарна хир, баркаллаху фик. ТӀаккха цу юкъахь дакъа лаьцначарна, цу юкъахь дакъа лаьцначарна массарна операци йинарг хуьлийла иза, кхин чӀагӀо дакъа лаьцнарг хуьлийла иза, муьлхха а цу юкъахь дакъа лаьцнарг цу йо декъе воцуш ву. То есть лор валахь, даже и цига дӀайигнарг валахь, башхалла яц иза. Цу юкъахь дакъа лаьцна волу саг мел верг цу юкъе воцуш ву. Фика баракаллах. Делахь ойла яцахь, шен зудчун цхьа ойла яцахь, дӀаяхийта еза цо иза. Шен бакъо хуьлу аьлча, бакъо хуьлу дера-кх. Иза зудчунна, боьрша стаге цхьатера бакъо ю иза. Цу шинна юкъахь цхьа а башхалла яц. ТӀаккха иза, хӀа, кхетара со, цу ма хьашт дӀадаьлла-кх цунна, масалан, цу хьадийцарехь. Иштта хуьлу иза. Ну, хьала ма те ас. ЗӀе ю аьлла хета суна, зӀе гӀийла йолчух тера ду. Хьан цхьана дӀахӀоттавале ван, дӀахӀоьттина. Хезаш юй те? Хезаш ву, хезаш ву. Всё. Юнелла бу. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сурат Шура чуьра сийлахьчу АллахӀ Дала бусалбанех сифат дуьйцуш, хьалла сийлахьчу АллахӀ Дала вайн массарна а хьехам хилийта, вайн массарна а керла далийта, бусалба нах муха хила безаш бу, АллахӀна муха ган лууш бу бусалба нах, муха хила беза аьлла хета АллахӀа церан сифаташ хьехош хенахь, сурат Шура чохь АллахӀ Дала хьадоладо: «فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, дуьненан хьокъехь долуш долу хьал кӀезгдеш, гӀелдеш, чот йоцуш дуй, АллахӀ Дала билгалдеш, боху: «فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا». Шуна мел чӀогӀа дуьне тӀехьовзахь а, шуна хоийла боху, кху дуьнен чохь долуш долу хӀума цхьа а чот йолуш дац шуна. Цхьа а чот йолуш дац шуна. «فمتاع الحياة الدنيا», дуьненна кӀезиг долуш долу хӀума ду шуна иза. «وما عند الله خير وأبقى». АллахӀна гергахь дерг, АллахӀ Дала кечдинарг, ялсаман чохь бусалба нахана хир дерг, АллахӀ Дала боху: «خير وأبقى». Дикох ду шуна иза, доккхох ду шуна иза, дехох ду шуна иза. И хӀун бохург ду? И ниӀмат дуй, أبقى боху АллахӀ Дала, то есть чекхдер долуш дац иза, деха ду и ниӀмат боху. И цундела АллахӀ Дала кху дуьнен чохь дерг дӀахедар долуш ду, а цигахь дерг дӀахедар долуш дац. ТӀаккха кху дуьнен чохь долчул а гӀолехь а ду цигахь боху АллахӀ Дала. Хьанна ду иза аьлча, эцу меттехь АллахӀ Дала бусалба нехан сифаташ хьехадо. Мича, хьанна кечйина ду ша и ниӀмат? И чекхйоцуш долу дахар хьенан хир долуш ду аьлча, АллахӀ Дала: «للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون» боху. Иза хир ду хьуна, «للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون». Уггар хьалха иман диллина, Делах теша а тешна, цунна тӀе болх беш болчарна кечйина ду шуна ша иза боху АллахӀ Дала. Уггар хьалха иман диллар хьахдина АллахӀ Дала, цул тӀаьхьа Далла тӀе болх биллар хьахдина. Далла тӀе болх биллар хьахдина. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала церан сифаташ дуьйцучу хенахь: Далла тӀе болх беш бу уьш, иман диллина бу уьш. «والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش». Уьш бу хьуна и бусалба нах, шена безаш берш, ша и кечйинарш, ша хастош берш. Бу хьуна и бусалба нах, «يجتنبون كبائر الإثم», даккхий къиношах ларлуш бу уьш. Массарах ларлур боций вайна АллахӀ Дала билгалдина иза, хаийтина вай иштта кхоьллина ду АллахӀ Дала. «كبائر الإثم والفواحش». Боьха хӀуманах а ларлуш бу уьш. Иза зинаш ду. Зинаш шайн дегӀ лардо цара, даккхий къиношах ларло уьш, боху АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа хӀун ду церан сифатех: «وإذا ما غضبوا هم يغفرون». Шаьш оьгӀазбахча, гечдеш а бу-кх уьш боху. Хила ма-безза болу бусалба нах, шаьш оьгӀазбаханчул тӀаьхьа гечдеш бу боху АллахӀ Дала. И гечдар бусалба стеган сифатах ду иза. АллахӀ Дала хастийна долу сифатех сифат ду иза. АллахӀ Дала вайга дийцина долу, Къуръан чохь дийцина ду-кх иза, гечдар дуй, къинтӀера валар дуй, хьо оьгӀазвахча, хьайн вашана къинтӀера валар дуй иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь бусалба нехан сифат дуьйцучу хенахь хьадалийна сифат ду-кх иза. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала. Со сиха чекхволуш ву шуна кху аят, дукха даха ца далийта и аяташ. И бусалба нах дуьйцуш болу аяташ. «والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون», боху АллахӀ Дала. ТӀаккха церан хьал, «والذين استجابوا لربهم», иза, АллахӀана жоп делла цара, АллахӀана жоп делла цара шайн дина долу амран тӀехь. Дагабовла-кх уьш. Церан низам иштта ду, церан низам иштта ду, вовшах дагабовлар царна. АллахӀ Дала: «وشاورهم في الأمر», аьлла Делан Элчане, Ӏалайхиссалату, кхечу аят чохь. Хьайха цхьа хӀума деш хилахь, цаьрца дагаволуш хилалахь аьлла. Бусалба нахаца царна дагаволуш хилалахь аьлла, АллахӀ Дала амр дина Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела бусалба нехан сифатах сифат ду иза. Церан низамах низам ду иза, вовшах дагабовлуш хилар. Вовшах дагабовлуш хилар, совет хилар. Вовшаха дага а ца бовлуш, хӀума деш ца хилар. Бусалба нехан сифат ду иза. И АллахӀ Дала кху аят чохь хьехош а ду иза. «ومما رزقناهم ينفقون». Церан кхин цхьа сифатах сифат ду хьуна, шайна делла долу ризкъанах дакъа дӀалуш бу хьуна уьш, боху АллахӀ Дала. Ризкъ дӀахоьцуш бу хьуна уьш. Пис бац хьуна уьш, я бӀаьргмециг бац хьуна уьш, я шайна хилчхьана, кхечарна хилча а ца хилча а бен хеташ бац хьуна уьш. Иштта АллахӀ Дала бу церан сифаташ хастош хенахь, и ризкъ далар а, Делан некъа тӀехь и къахьегар а, и шайн дехнех дакъа дӀадалар а церан сифатех хьехадина АллахӀ Дала кху сифаташ чохь. Я баккха исло долу сифат ду кхеран церан. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: «والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون». Цул тӀаьхьа церан сифатах къонахалла ю хӀара. ХӀара сифат къонахалла ю. «والذين إذا أصابهم البغي», шайна цхьаммо зулам дича, шайна, багӀи бохург доза хаддар ду-кх, шайн хьокъехь цхьаммо доза хададой боху, церан сифатех сифат ду, «وهم ينتصرون». Цара чӀир йоькъу боху АллахӀ Дала. Цара чудаладо иза. Цара чудерзадо иза боху. Иза Ӏад ца дуьту цара боху цара. Шайна цхьа хӀума тӀеӀоттаелча, шайна цхьаммо зулам дича, шайн Делан дозанаш хадош шайна хьокъехь цхьа хӀума дича, цара иза цунах жоп доьху боху сийлахьчу АллахӀ Дала. И жоп муха деха дезаш ду? Цул тӀаьхьа дуьйцу АллахӀ Дала и жоп: «وجزاء سيئة سيئة مثلها. فمن عفا وأصلح فأجره على الله». Цул тӀаьхьа боху: «وجزاء سيئة سيئة مثلها». Хьайна цхьаммо цхьа вон хьадинехь, цунна дуьхьал изза вон дан йиш йолуш ву хьо, боху АллахӀ Дала. Цунна дуьхьал хьайна, хьайн жоп оьцуш, цунна дуьхьал вон дан йиш йолуш ву хьо, боху, изза цунна хьан диннарг дан йиш йолуш ву хьо. «فمن عفا», амма хьайн аьтту а болуш, хьо цунна къинтӀера волий, боху, «فمن عفا وأصلح». Хьо цунна къинтӀера ваьлла, юкъаметтиг тойина, хьо дӀавоьдахь, «فأجره على الله». АллахӀ Дала ша диканца бекхам бийр бу цунна. Ша диканца бекхам бийр бу цунна. Иза деза ду бохург ду иза. Хьайна цхьаммо зулам динехь, цуьнгара жоп эца йиш йолуш ву хьо, амма къинтӀера вели хьо цунна, масалан. КъинтӀера вели хьо цунна, и гечди-кх ахь цунна, масалан. Хьан аьтту а болуш, цуьнгара чӀир эца. ТӀаккха АллахӀ Дала иза хастдина. Иза Ӏад ца дуьту цо иза. Я цхьаммо иза гӀийла а хилла, шена хӀуъа дича а мага а мегаш лела ца лела иза. Шен и чӀир эца нийят ду цунна, цул тӀаьхьа, масалан, шен гечдар дехча, гечдар доьху цо. ТӀаккха къинтӀера а волу иза. Иза АллахӀ Дала юха а хьахдеш ду и сифат. И АллахӀ Дала къинтӀера а ваьлла, цо иза шайн юкъаметтиг тоехь, цунна ял АллахӀ Дала ша шена тӀелаьцна хӀума бо, йоккха ю бохург ду иза. Цунна ял оцу бусалба стагана ял йоккха ю бохург ду иза. «إنه لا يحب الظالمين». Шуна ма хаъара, АллахӀ Дела зуламхой дукха безаш вац. Зуламхой дукха безаш бац. Доза хедош болу нах дукха безаш вац, боху АллахӀ Дала. Доза хедош болу нах дукха безаш бац. Ткъа цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: «Шу цец ма довлалаш, ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل». Шайна цхьаммо ван вена цхьаъ дича, цо цуьнгара чӀир оьцахь, иза зуламхо ву, я иза нийса вац бохуш къамел ма делаш, боху АллахӀ Дала. Иза цунна ала хӀума а дац шуна, боху. «فأولئك ما عليهم من سبيل». Цу нахана ала хӀума дац шуна. Сайна тӀе зулам дина, сайна цхьаммо зулам дина, ас цуьнгара жоп оьцахь, иза нийса ду, боху АллахӀ Дала. Нийса ду, цуьнга ала хӀума дац оцу стаге. «إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق». Баккъала, хьанна ле безаш бу хаьий шуна вай, боху? Хьаьнгара, Хьаьнга баккха безаш бу хаьий шуна барт, боху АллахӀ Дала? Оцу нахана зулам деш лелаш болу нах буй, дуьххьара оцунна зулам деш волу саг. يظلمون الناس, нахана зулам а деш, ويبغون في الأرض بغير الحق. Дуьнен тӀехь хьакъ доцуш боьхалла яржош болу нах буй, цаьргара деха дезаш ду шуна жоп, боху АллахӀ Дала. أولئك لهم عذاب أليم. Царна лазаме хир долу Ӏазап хир ду шуна. ولمن صبر وغفر, тӀаккха АллахӀ Дала и аяташ дӀадерзочу хенахь, бусалба нах буьйцуш болу аяташ дӀадерзочу хенахь, ولمن صبر وغفر, собаре а хилла, геч деш а хилла, хилла волу сага, فإن ذلك لمن عزم الأمور, боху АллахӀ Дала. Боккъала а деза долчарах ду шуна и Ӏибадат. Доккха Ӏибадатех Ӏибадат ду шуна, боху. Собаре а хилла чекхвалар дуй, собаре а хилла хьанна-хьанна а луш дац иза, вайна ма хаьара, кхечу аяташкахь ма хьахдарий, وما يلقاها إلا الذين صبروا, боху АллахӀ Дала вукху аят чохь. Боккъала а собаре хилла болчу нахана бен хуьлуш дац шуна и Ӏибадат. И Ӏибадат боккъала а собаре а хилла, ийман долуш болчу нахана бен Дала луш дац иза, боху. И гечдар дуй, и гечдар хала Ӏибадат долу дела, АллахӀ Дала чӀогӀа дуьйцуш ду иза. Хала Ӏибадат долу дела, АллахӀ Дала чӀогӀа дуьйцуш ду иза. Цундела кху аят чохь АллахӀ Дала хьехадина иза, иза хьанна-хьанна а луш ца хилар, тӀаккха иза деза хилар, иза къонахийн сифатах сифат хилар АллахӀ Дала хьехош, яра бусалбачу АллахӀ Дала бусалбачу нехан сифаташ хьехочу хенахь хьехадина хӀуманаш ду ерш. ГӀиллакхаш ду кхерш. Цхьадерш гӀиллакхаш ду, цхьадерш сифаташ ду бусалбачу нехан хила дезаш ду. Массо а бусалба сага тахана АллахӀ Дала хастийна долу сифат дуй Къуръан чохь. Масалан, ийман диллина, Далла тӀе болх биллина, тӀаккха даккхий къиношах ларлуш, зинах ларлуш, тӀаккха АллахӀан жоп луш, цо дина долу амран АллахӀан жоп луш, то есть динехь волуш бохург ду-кх иза, ламаз деш волуш, жамаӀатехь волуш, шура йолуш, жамаӀатехь волуш, ша шен долуш долу даьхнех дакъа луш волуш, тӀаккха шена хьа хӀума тӀеӀоттаделча, цунах чӀир оьцуш волуш, иза чудерзош волуш, я иза дуьтуш воцуш, гӀийла воцуш бохург ду-кх иза. Бусалба саг гӀийла хила йиш йолуш вац. Бусалба сага гӀийла хила йиш, бусалба саг шех а, шен доьзалх, шен куьг кӀелахь болуш болчу нахах а тӀехӀотталла хила везаш ву бусалба саг. Иза бусалбачу нехан сифат ду. Бусалба нах иштта хила безаш бу. Сийлахьчу АллахӀ Дала юха а, тӀаккха а юхадерзош, къамел юхадерзош ву: «ولمن صبر وغفر إن ذلك من عزم الأمور», боху. Боккъала а, и мел долу сифаташ хьехадинчул тӀаьхьа гечдар, собаре хилар, гечдар а даккхийчарах Ӏибадат ду хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала и аяташ дӀадерзош. Цундела вай АллахӀ Дала хестийна долу сифаташ дуй, хӀинца Къуръан чохь, масалан, билггал, хӀинца Къуръан вахьдорсар, Къуръан чохь эрна цхьа хӀума хьехош ма дац и, я цхьа, муха олу, кхидолуш долу хӀуманаш санна долуш долу хӀуманаш хьехош дац Къуръан чохь. Къуръан чохь деза дерг хьехош ду. Къуръан чохь хьахдина дерг деза ду. Къуръан чохь хьахдинарг ша тидам тӀебахийта безаш хӀума ду. Къуръан чохь хьахдинарг ша тидам тӀебахийта безаш хӀума ду. Цундела вай иштта хӀуманна тӀехь само еш, иштта хӀуманна тӀехь само еш, АллахӀ Дала хьехийна долу сифаташха шен сифат хилийта а гӀерташ, цу тӀехь къа а хьоьгуш хила везаш ву бусалба саг. ХӀунда аьлча тахана АллахӀ Дала хьахдина долу сифаташ иштта хьехадина, иштта хьехадина ма дац и, я кхидолуш долу хӀуманаш санна хьехадина дац уьш. Цундела вай бусалба наха АллахӀ Дала бохучун муьтӀахь хуьлуш, АллахӀ Дала бохучун лерам беш, АллахӀ Дала бохуш дерг даза а деш хила дезаш ду вай. Вай иштта хилахь, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна декъала хуьлу болу некъ буй, уьш бу АллахӀ Дала вайна хьакхийдош берг. И сих-сиха хьехалуш ду и бусалбачу нехан сифаташ, Къуръан чохь дуккха а ду бусалбачу нехан сифаташ. ТӀаккха уьш хьехалуш ду, уьш цхьана меттехь дуккха а гулдина иштта ца хуьлу, дукхачу хьолахь. Цхьадолу сифаташ хуьлу хьехадина. Амма иштта иттех сифат цхьана меттехь хьахош дукха ца хуьлу Къуръан чохь меттигаш. Цундела АллахӀ Дала и сифаташ вайгахь хилча, вайна толам лур бу шуна, вайна аьтто а бийр бу шуна, вай вежаралла хир ду шуна, вай къелла хир яц шуна. И АллахӀ Дала, и вай дуьйцуш долу, масалан, цхьадолу хӀуманаш АллахӀний, лайний юкъахь ду, цхьадолу хӀуманаш лайшна юкъахь ду. ХӀинца, масалан, рицкъ далар. Рицкъ дӀалуш хилча, бусалба нах рицкъ дӀахоьцуш хилча, нахана юкъахь къелла дӀайолу, нахана юкъахь низам дӀагӀутт, рицкъан низам дӀагӀутт, экономика меттайогӀу, закат луш берш закат луш, сагӀа лучара сагӀа луш, масалан. Иштта церан шайн низам хуьлу, масалан, Дала и низам билгалдина, шура царний хуьлуш ду аьлла и низам. Ткъа цундела АллахӀ Дала Къуръан чу хьехош долу хӀуманашна тидаме хила деза вай. АллахӀ Дала хьехош долу хӀуманашна тидаме хила деза вай. ТӀаккха цундела вай дуьненна а декъалалла, эхартанна а декъалалла АллахӀ Дала хьехийна ю-кх вайна. АллахӀ Дала боху вай дичхьана, вай вукху аяташ чохь вай ма-дийццара, АллахӀ Дала вай ламаз кхочушдеш хилахь, ламаз кхочушдеш хилахь, ийман диллина а хилахь, Делах тешаш а вай хилахь, вай Делан амар кхочушдеш хилахь, амр бил маъруф, дика дерг де олуш, вон дерг ма де олуш вай хилахь, АллахӀ Дала вайна хьалур ду, ла ястахлифаннахум фил ард. АллахӀ Дала хьалур ду ма боху и, и латта хьалур ду, мохк хьалур бу, низам хьалур ду. Иза вай и сифаташ царна догӀуш хилчхьана, вай и сифаташ лелош хилчхьана, АллахӀ Дала вайх дитина-кх иза, вайх доьзна дитина-кх Цо иза. Тахана вай дика хилахь, вай муьтӀахь хилахь, вай нийса дӀадоьлхуш хилахь, АллахӀ Дала вайна и толам лур болуш хилар, АллахӀ Дала вай декъал дийр долуш хилар кху дуьнен чохь, АллахӀ Дала Ша Шена тӀе лаьцна-кх. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. Со хазира ца хазира ца хаьа суна, дӀа къамел дира шуна дӀа волавеллачуьра. Саццача. Телеграм чохь хезаш ву? Вуй, алхьамдулиллахӀ, дика. Запись йина, запись дӀа чу кхуссур ю ас. YouTube чохь дӀахьедеш вара со. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сурат ат-Тауба. Сурат ат-Тауба. Делахь ма боккха бала бу кхуьнгахь берг. ДӀаойла йича, Къуръан доьшуш дац адам. Къуръан доьшуш дац адам. Къуръан чохь дерг хууш дац. Так. 84-й. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم. إنما يريد الله يعذبهم في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. Шаьш мунафикъаш хьокъехь дуьстина аяташ ду еш, сийлахьчу АллахӀ Дала, и ша товба фадихьа ма дуй иза. Фадихьа. Нах билгалдаьхнарг ду иза. Сурат нах билгалбохуш долу, и мунафикъаш билгалбаьхна долу сурат ду иза. Фадихьа олу цунах. Бусулба нах, керист нах вай мунафикъаш билгалбаьхна. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала, церан, масалан, استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. Ахь царна гечдар дехахь, ца дехахь, ша царна гечдийр дац хьо, жимма лакхахь хьажахь. ذلك بأنهم كفروا بالله, хӀунда аьлча уьш керстаналла дина бу уьш, Делах тешаш бац уьш. والله لا يهدي القوم الفاسقين. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف الرسول, хазахеттера боху ахь ша Ӏадда витина, шаьш Ӏадда битина уьш хьо дӀавахана. Ткъа уьш лууш бацара Делан некъа тӀе къахьега шайн даьхнашца а, шайн дегӀанашца а, боху АллахӀ Дала. Цара элира: «Йовха ма ю вайна, ара хӀун дан долуш ду шу тахана?» аьлла. ТӀаккха ахь ала, ахь жоьжахати цӀий йовхо ю шуна, кху йовхонна елла, لو كانوا يفقهون, уьш кхеташ белахь. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. Дуккха а белха безаш бара уьш, кӀеззиг бела безаш бара уьш, боху АллахӀ Дала. Шаьш лар тӀехь балехь, цхьа жимма шаьш лар тӀехь балехь дуй. جزاء بما كانوا يكسبون, шаьш лелийна долу хӀуманна бахьана долуш. Ткъа иштта цу тӀера хьадогӀуш ду и аяташ, мунафикъаш буьйцуш хьадогӀуш ду и аяташ. ТӀаккха шаьш оха гӀазоте ша дийна могуш шаьш юхадерзахь, боху АллахӀ Дала. فقل لن تخرجوا معي أبدا, алахь цаьрга, цкъа а соьца кхин гӀазоте арабевр бац шу аьлла, шу санна йолу хӀуманаш юй. ولن تقاتلوا معي عدوا, я мостагӀчунна дуьхьал сайца хьа оьцур ма бац шу. Шу зударшца ваха а хевшина, шайна реза хила Ӏаш ма барий шу аьлла. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: ولا تصل على أحد منهم مات. Цул тӀаьхьа, кхул тӀаьхьа дуьйна дахьа, яра Ӏабдулла ибн Убай ибн Салулина докъа ламаз динчул тӀаьхьа дуьрсина ду олу Ӏеламнаха и аят. Докъа ламаз дина хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏабдулла ибн Убай ибн Салулан. Цул тӀаьхьа сийлахьчу АллахӀ Дала على أحد منهم. Шан кхул тӀе бевзаш ма хилла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату, сийлахьчу АллахӀ Дала хаам белла-кх царах лаьцна шен хьикматца. Амма вайна хьагуш долу хӀуманца бусулба нах санна сифат, бусулбачу нех санна юкъаметтиг хилла цаьрца лелош. ХӀунда аьлча доказательная база йоцун дера. То есть церан тешалла долуш цхьа конкретно керстаналла ду аьлла билгалдаьлча ма, цунна Делан низам тӀехӀоттор дара цунна. Амма хьагуш долу хӀуманца шахӀадат далош, ламаз деш, марха кхобуш, джихӀад деш нах хилла ма бай уьш. Амма АллахӀ Дала шен хьикматца Делан Элчанна бовзийтина-кх уьш. И цундела, цул тӀаьхьа цо докъа ламаз деш а хилла царна тӀе, веллачарна тӀе. Цул тӀаьхьа сийлахь меттехь дуьйна дахьа амар до: «Ва ла тусалли Ӏала ахьадин мата абада». Цул тӀаьхьа дуьйна дахьа докъа ламаз ма делахь царна тӀе беллачул, «ва ла такъум Ӏала къабрихи», церан каш тӀе ма гӀолахь, боху АллахӀ Дала. «Иннахум кафару биллахи ва расулихи», бакъволу керстаналла дина бу уьш. АллахӀца а, цуьнан элчанца а, «ва мату ва хум фасикъун», оцу керстаналла тӀехь белла бу уьш. Оцу керстаналла тӀехь чекхвалар ду-кх цигахь дуьйцуш. Цо иман диллинехь, я цо ша дӀакхалхале, я бакъволу теша-теша цо шахӀадат даладохь, тӀаккха ма тоам хир бу цунна. Амма иза шен керстаналла тӀехь дӀавалахь, шен керстаналла тӀехь дӀавалахь, керста а волуш леш ву иза. Шен мунафикъалла тӀехь дӀавалахь. «Ва ла туӀджибка амвалухум ва авладухум». Я церан даьхни хилар, церан бераш хиларх цец ма вийлахь, боху АллахӀ Дала. Кху дуьнен чохь ша царна рицкъ далархий, царна аьтту балархий, царна хаза куц сифат далархий. «Ва иза раайтахум туӀджибука аджсамухум», аьлла кхечу аят чохь, уьш хьайна ган ма гинехь, хаза хета хьуна церан дегӀанаш. Товш куц долуш нах хуьлу уьш, боху АллахӀ Дала. «Ва ин якъулу тасмаӀ ли къавлихим». Цара къамел дечу хенахь ладугӀуш а хаза хета хьуна. АллахӀ Дала Делан элчане деш къамел ду шуна, мунафикъашах лаьцна. Ткъа цундела АллахӀ Дала цо цхьа а еш беш пайда бац боху, «кааннахум хушубун мусаннада». ДӀахӀоттийна лаьтташ дечиг муха хуьлу, пенах дӀахӀоттийна лаьтташ дечиг. Цхьа а шен хьаболуш пайда а боцуш, ес дечиг ю, ес хӀума ю ала гӀерташ хьал ду-кх цигахь дуьйцуш дерг. И ес хӀуманаш ю уьш, боху АллахӀ Дала. «Кааннахум хушубун мусаннада. Яхьсабуна кулла сайхьатин Ӏалайхим». ДӀатухуш болу мохь, шайна дуьхьал бу моьтту царна, то есть джихӀаде кхайкхам бича, шайна дуьхьал ду моьтту царна иза. Цундела АллахӀ Дала хаам бина-кх, уьш церан чот ца хилар, я уьш, я бусулбачу нахана цхьанне, шайна а цхьанне пайдехь ца хилар. Цундела боху АллахӀ Дала, царна рицкъ далархий, даьхни далархий цец ма вийлахь, «иннама юридуллаху юӀаззибахум фиха фид-дунья». АллахӀ Дала оцу даьхнашца, оцу шайн доьзалшца Ӏазап совдоккхур ду хьуна царна боху къематдийнахь. «Ва тазхакъа анфусухум ва хум кафирун». Иштта и кериста а болуш синош хьалдевллаш бу шуна вай буьйцуш берш. Кериста а болуш синош хьалдевллаш, боху АллахӀ Дала. Цундела яра ша мел долу и Тавба сурат дуй, иза дукхаха и мунафикъаш буьйцуш ду иза. Мунафикъаша хьолаш дуьйцуш, мунафикъаша лелийнарг дуьйцуш, церан гондахь мел ду цу тӀехьа, оцу ша Тавба тӀехь дукхачу хьолахь деш дерг, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, бараату миналлах. Так, Абдурахман, хьан веана? Ва ияка, Абдурахман. Ваша, мегар ду Ӏарбу матта. آمين عبد الرحمن، وإياك، أسألك أن تدعو الله يشفيه. شفاك الله شفاء كاملا لا يغادر سقما. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. سيد، أنا من أفغانستان боху. مرحبا بأفغانستان. ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، سيد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمجد، بخير، كيف أنتم؟ Ӏарбошна юкъе ара йолчух тера ду яра. Стримаш, походу. Царна цуш мо болум ца сохьчу Ӏарбой, жуьгтий, кху чохь боцу нах бац цу ютуб чохь. Ши цӀа хӀунда ца Ӏа тӀехьаш. Алла реза массарна хийла, баракаллаху фик, Волф. Так. Кху тӀехь, иншааллах, тахана тоам бийр бу, баракаллаху фикум, вежарий. Шим сихваллуш ву со. Кхана, иншааллах, зӀе нисвар ю вай. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, Таджикистан. ТӀаккха кху тӀехь, иншааллахӀ, тоам бу вай тахана. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ша YouTube яра сохраниться динчул тӀаьхьа муха хир ю ца хаьа суна, яра запись хезаш яц. Хьуьш цхьа дӀахьоьцуш яра YouTube чохь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва